Sûretê Beqara. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Digel ji we re zor be jî şer li ser we hate ferzkirin. Belkî tiştekî ku kêfa we jê re nayê lê ew ji we re bi xêr e. Belkî jî tiştekî ku kêfa we jê re tê û hûn jê hez dikin ji we re ne bi xêr e. Xweda ya bi xêr dizane, hûn nizanin. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Pirsa şerê di mehên heram de ji te dikin. Bêje, şerê di van mehan de gunehekî pir mezin e. Lê astengkirina ji riya Xweda û înkara wî û astengkirina Mescîdê Heram û derxistina gelê wî jê li cem Xweda gunehekî meztir e. Fitne ji qetlê mezintir e. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Heke hêza wan hebe, heta we ji dînê we nevegerînin dev ji şerê we bernadin. Kî ji we dev ji dînê xwe berde û wek kafir bimre, kirinê wan li dinyayê jî û li axiretê jî vala ne. Ew in ehlê agir, wê tê de ebedî bimînin. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Ew ên îman anîn û hîcret kirin û di rêya Xweda de cîhad kirin, ha ew in ê hêviya rehma Xweda dikin. Xweda Xefûr e, Rehîm e. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Wa Muhammed, pirsa eraq û qumarê ji te dikin. Bêje, di wan de gunehên mezin û menfîetê însanan jî heye. Lê gunehên wan ji menfîetê wan meztir e, bêhtir e. Pirsa çi binifiqînin ji te dikin. Bêje, tiştê ji mesrefa we zêde ma binifiqînin. Ha bi vî şeklî Xweda ayetê xwe, hikmê xwe ji we re kifş dike ku hûn tefekur bikin.